Hola, ¿qué tal, amigos? Muy buenas tardes. Feliz 28 de julio, llaqtamasikuna, qankunapaq ya jatun marjata kaymanta apachimuykichik llapallan llaqtamasinchikkunapaq. Kunan punchawmi 28 de julio. Brisaida, kunan punchawmi 200 años watataña Perú suyunchik juntaykachin. Así es, feliz 28, feliz bicentenario, munata markamasinaka, taqimpisa arunt'asiñani, juk'ampisa tunu arunakasana yatxatt'asipkakiñani, jichhürusti 200 marawa Perú suyusaxa phuqhant'arakixa, ukatwa kunaymana wakicht'äwinakasa utjarakiwa, jilat kullakanaka, ¿janicha, jilata Raúl? Ari, panillay Brisaida, nisqampi jinapas wawqipaniykuna, kunan punchawmiriki Perú suyu llaqtanchik 200 watataña juntaykachin, chaytam ninku chay bicentenario nispa, y kunan punchawmi willakuykuna kachkan, yachasqanchik jina musuq kamachiq autoridadkuna kachkan, chay willakuykunawanmi ñuqayku chayaykamuniku. Brisaida, qallarinañay kunanqa kachun willakuyninchikkunawan. Inmediatamente iniciamos con Jiwasanaka. Jilat kullakanaka, jichhakucha yatxatäwinakampiwa qallantapxañani, ukhamawa kunaymana wakicht'äwinakasa utjarakïnwa, tunu arsur markachirinaka mä Perú suyusata jani corrupción utjañapataki machaqa Constitución ukatakiwa Pedro Castillo Terrones jupawa machaqa jach'a jiliri mallkhamaxa utjatänawa t'aqllirt'äwinakampisa arst'atanakampixa, ukhamawa utjatänaxa jupasti María del Carmen Alva Prieto, jupawa Congreso taypita p'iqt'irjamaxa churänawa, niya qhiparusti Perú suyusata warurt'iriw warurt'apxäna jukpachanixa, ukhamaxa Dina Boluarte jupaxa vicepresidenta ukhamasa utjatarakïnawa. Pedro Castillo jach'a jiliri mallkusasti arst'änawa kunaymana markawjitanakana, markachiqanakana, tunu arsur markachirinakaru nayraqatwa arunt'änaxa, ukhamasa akhama jisk'achawinaka, jan walt'awinaka utjatapata 200 maranakaxa, ukhamatwa jupaxa arst'awänaxa. Castillosti qhanañcht'anirakïnawa gobiernopaxa jukpacha markachirinakataki, ukhamasa jukpacha markachirinakampiwa iranaqt'asiniwa sasina jupaxa wasitatsa arst'änaxa. Sarantasipkakiñani ukhamawa kunaymana wakichäwinakasa qullañ uta taypita kunanakasa utjatapata. Gobierno taypita qullañ utarusti qullt'asiñataki mä kamachiwa sasina jupaxa arst'änaxa, ukhamasa mä amtäwiwa mä thakiwa utjixa 70% markachirinakaru Perú suyusata janira mar tukusipkama wakunt'asiniwa sasina arst'awanixa qullqi juk'ampisa utjañapataki, kuna akham jan walt'awinakasa política taypita niyasa utama, awtuma, aparapxamama ukaxa janiw ukhamäkänati sasina arst'änaxa, ukhamasa 700 sulisa wilamasинakarusa churañatakisa arst'arakïnawa, ukhama utjatapata kunaymana reforma constitucional sata machaqa referéndum, machaqa kamachi chhijnuqt'ayiri constitución utjt'añapatakisa arsurakïnawa. Asamblea Constituyente ukaxa jukpacha tunu arsur markachirinaka, organizaciones sociales utinst'ata ukanakasa jichha kamachi chhijnuqt'ayir uta taypita akhamanakampiwa jupanakampixa mayacht'asita iranaqt'asiniwa sasina arst'awayixa. Castillo jach'a jiliri mallkusasti juparakiwa arst'änaxa Ministerio de Cultura uta utjatapata mayjt'asiniwa, chiqacht'asiniwa, ukatwa Ministerio de las Culturas ukhamawa sutinchasiniw sasina uñt'ayäninaxa. Kunaymana tunu arunakasa, saranaqawinakasa utjañapataki uka uta taypina uñt'ayasiñapataki sasina uñt'ayanïnaxa, ukhamasa Palacio de Gobierno taypisa ukchapirixa mä museo utäxaniwa sasina qhanañcht'anïnaxa. Gobiernop taypita machaqa Ministerio de Ciencia y Tecnología e Innovación Tecnológica ukasa inuqt'asiniwa sasina uñt'ayanïnaxa, ukakipkaraki wayn tawaqunaka khitinakatixa jan yatiqasipchi, jan iranaqt'asipchi jupanakasa servicio militar ukaw lurapxaniwa sasina, ukhamanakänaw jupanakanxa jupana amtatanakapaxa sasina uñt'ayanipxixa. Janira 9 alwa pachata, Pedro Castillosti jupawa Cancillería utaruw purt'ana, ukhamawa machaqa jach'a jiliri mallkhama utjatañapataki niya 10 alwa pachata qhiparuwa jupaxa ukchapiri uka p'iqt'añuta taypita saranaxa warmipampis chika, yuqa phuchhapampis chika sasina uñt'ayanipxixa, ukhamasa pä mathapiwinaka tantachawinakasa Castillosti kunjamasa nayrakipa Torre Tagle Palacio uka chiqaru sarañatakisa, ukham pä mathapiwinkänwa sasina uñt'ayanixa, uka chiqansa mä comisión kamachi chiqnuqt'ayir uta taypita ukhama jupa utjatañapatakixa jawst'uyatänaxa sasina uñt'ayanipxixa, ukhamasa niya k'atanakasa warmipampisa, wawanakapampisa janira sarkasina jupaxa mathapt'asïnawa, ukhamawa jupasti yatxatt'ayanixa 200 marasa phuqantirjamaxa, jupawa jach'a jiliri mallkhamaxa utjatxarakiwa, ukhamawa juk'ampisa yatintasipkakiñäni. Sarantasipkakiñäni jilat kullakanaka, rey de España, Felipe VI suti ist'ata, ukhamasa Ecuador, Chile, uka kipkaraki Colombia suyunakata jach'a jiliri mallkunakasa, uka kipkaraki Paraguay, ukhamasa Brasil suyunakata vicepresidentes jupanakasa compañía Roma II ukanwa janira Congreso de la República kamachi chiqnuqt'ayir uta taypiru sarañatakixa mä wakichäwiwa utjänaxa Pedro Castillo, jupa machaqa jach'a jiliri mallkhama utjat'añapataki 155, ukhamawa maranakasa inuqt'atänawa akchapiristi Estación de Bomberos Roma II suti ist'ata Lima markatsa jaya markanakatxa ukapuniwa utjänasti, uka chiqansa khitinakatixa Combate 2 de Mayo kamisasa ukhamanakaxa Miraflores, uka kipkaraki San Juan taypina, akhama Chile kuttapiwinakasa utjatapata akankarakïnawa sasina uñt'ayanipxixa. Sarantasipkakiñäni jilat kullakanaka, jupa Pedro Castillo jach'a jiliri ansasa yatiyaw mayjt'ayapxañäni, kunurusa p'iqt'iri ministronakana p'iqt'iripaxa, jichha jueves 29 saraquru julio phaxsina Ayacucho sullka suyuna p'iqt'iripaxa utjataniwa. Ukhamawa Secretaría de Comunicación Estratégica y Prensa uka jach'a jiliri mallku taypita tamata arst'uyänaxa yatxatt'ayanïnaxa, uka kipkaraki khitinakasa ministronakana kunapachansa utjatt'apxanixa jupanakaxa viernes 30 saraquru julio phaxsina Centro de Convenciones Lima markana San Borja chiqawjitan jakxatt'asixa, ukanakanwa jupanakaxa ministronakjamaxa utjatxapxanixa, ukhamarakiwa yatxatt'awisi purt'anirakiwa. Francisco Sagastixa nayrïri jach'a jiliri mallkusasti juparakiwa yupaychañ uta taypita sapitapakiwa mistsunaxa, ukhama misa y Te Deum suti ist'ata ukarusa sarat'añataki niya tukuyañatakixa Sagasti jupaxa catedral yupaychañ uta taypiruxa sapapakiw sarat'ana, janira Casa de Pizarro, Pizarron utaparu mantkasina, ukanwa honores militares suti ist'ata pallapallanakansa arunt'äwi jupaxa jach'a nayrïri jach'a jiliri mallkhamaxa ukan utjataskañapanaxa, ukhamawa katuqt'änaxa niya palacioru makhatasina jupaxa jakisiñkamaya jukpachanirusa sjataynawa, ukhamaw jiwasaxa jamuq taypina uñjasipktana niya k'atanakarusti qhiparusti ministronakasa kipkarakiwa lurt'apxänaxa, ukhamawa mä jamuqa tukt'ayañatakisa ukaru jayt'añatakisa jupaxa jaytxänaxa, niya qhiparurakiwa ukhamawa Congreso kamachi chiqnuqt'ayir uta taypita sarat'änaxa, ukhama banda presidencial suti ist'ata ukasa jaytañataki, janiw juparuxa kamachi chiqnuqt'ayir uta taypiru mantantayapkänati, niya anqawjitanakiw juparuxa churxapxatayna, niyasa jupaw churxatayna uka banda presidencial, ukhamaw yatxatt'awisi utjaskakiwa. Sarantasipkakiñäni, Chota markawjitana Cajamarca sullka suyuna kunaymana wakicht'äwinakasa 200 mara phuqantkasina lurt'asirakitaynawa, ukhamasa Ayacucho, uka kipkaraki Chimbote markawjitana 200 mara phuqantkasina Perú suyusaxa kunaymanawa wakicht'apxatayna, kunjamapunisa uñjt'añäni. Ukham jilpachanitsa sum uñt'ata arsuwimpix mä yatiqiri, 10371 yatiqañ utata Chota markata, Cajamarca sullka suyuna, Pedro Castillo jach'a jiliri mallkhama utjatasina, kipk lurt'äna, jupax jichhüru jach'a jiliri mallkhama 200 mara phuqhantawin utjatäna. Ukhamas kunayman thuquwinakampisa Chotano markasti Chingueray qullüjitaru, wiphalas Perú suyusana 200 mara phuqhantatapata sum sikhatatapxänaw. Ayacucho sullka suyuna jach'a qullañ utata usuntatanakaxa suma jallaskunaka uka kipkaraki escarapelanakasa Perú suyusata 200 mara phuqhantatapata katuqt'apxänaw. Asu wawanakasa ukham suyusa 200 mara phuqhantatapatsa ukankapxarakïnaw. Marinera norteña thuquwimpiw qullañ utan wakichäwinak lurt'atanakax ukham 200 mara phuqhantatapata tukt'asïnaw. Chimbote markawjitana Asociación de Guías de Alta Montaña sata 200 metros cuadrados wiphalasata La Juventud qullüjitan sikhatatapxänaw, ukhamarusa mä tama bicicleta apnaqt'irinakasa qullu patarusa makhatapxänaw. Wakichäwinakax 200 mara Perú suyusa phuqhantatapat ukham lurt'asina, uka kipkaraki Ancash sullka suyuna juk'ampisa turismosa sartañapatakiw jupanakaxa ch'amt'apxäna. Ukhamrakiwa sullka suyunakana Arequipa, Cusco, Puno, uka kipkaraki Ayacucho sullka suyuna kunaymana wakicht'äwinakasa 200 mara phuqhantkasina Perú suyusaxa lurt'apxatayna desfilenakansa yaqhanakasa kunjamapunisa uñjt'añäni. Yatxayapxarakitayna Mariano Melgar jarawt'isti, kunjamas jiwkarakitayna. Ukat ukanakampis chikt'askarakitayna. Ch'axwäwi taypis chikt'karakitayna Perú suyu qhispiykañatakisa. Qallantapxarakïna kunayman phuqt'äwinakampi Arequipa markana, 200 mar phuqhantkasina. P'iqt'irinakasti wiphal suwarkatapxarakïna, ukhamkiparakiwa mä k'atas ch'ijt'apxarakitayna. Kunjamas yaqhipanakasti jan khust'atas uñjasipxarakïna aka COVID-19 ñanqha usumpi. Qamarapxarakitayna ukhamas waljanisti janiw purintaskarakitaynti. Kunjamas nayra pachanakasti José de San Martín arsukarakitayna. Aka Perú suyu qhispkañapatakis ukat ukanaks yatxayapxarakitayna. Ukhamkiparakiw himno nacional warut'äwinakampis phuqt'apxarakitayna. Cusco markan chikt'apxarakitayna, policía ukhamas ejército taypita aruntapxarakïn aka suyun urupäkipana, ukhamkiparakiw t'aqpintäwinakas apaskarakitayna. Hemos llevado un duro entrenamiento. Walin ch'amt'askarakïn irnaqäwi taypita. Ukhamat markachirinakarusti uñt'ayaskayampataki kunjamati warminakasti ch'alla uraq tuqina, suni tuqina ukhamkiparakiwa ch'umi chiqana. Kunjamas Fuerzas Armadas taypitsa irnaqapxarakixa aka markas layku. Ukhamat taqinpachasti mayakis sartkayatakisa. Puno markan chikt'apxarakitayna. Uka chiqansi kunayman thuqt'äwinakas utjkarakitayna. Patrimonio Cultural de la Nación ukhamas uñt'askarakïna. Uka chiqarusti 11 markanakat purt'askarakitayna. Kunjamati thuqt'äwinakapas apaskarakitayna ukat ukanakas uñt'ayaskarakitayna. Jilat kullakanaka, uka suma warurut'äwinakasa thuquwinakasa Perú suyusana utjixa. Somos un país diverso cultural y lingüísticamente, pero para tener más información vamos a ir a una pausa y volvemos con información en nuqanchik en quechua. Llaqtamasikuna, kunan punchawqa kusisqam kananchik, Perú suyu llaqtanchik 200 watamanña chayaykun, chayrayku willakuykunawan qallarina kanqa. Manaraq 9 horas achikyaqkachkaptinmi Pedro Castillo kay sede de la Cancillería nisqankama chayarun. Kaypim Comisión de Anuncios del Congreso paykunata suyarqa. Chaynallamantaqmi kay sede diplomática nisqankama Pedro Castillopa warmin, wawankuna chayarqamun. Chaynallataq kay Palacio de Torre Tagle nisqanpitaqmi Pedro Castillo manaraq presidente kachkaspan sayaykurqa, suyaykurqa. ¿Pikunata? Presidente Chile suyumanta Sebastián Piñerata, chaynallamantaq presidente Colombia suyumanta Iván Duqueta, hinaspanmi kaypi rimanakunku. Chaynallataqmi Pedro Castilloqa Orden del Sol del Perú nisqanta Palacio de Torre Tagle nisqanpi chaskiykun. Kaypitaqmi Comisión de Anuncios del Congreso, paykunapas kayman chayaykamun, hinaspanmi Pedro Castillota qayachin, invitación nisqanta ruwan, juramentaykunanpaqña Perú suyu kamachiq hina. Chaynallamantaq, Perú llaqtanchispi mana suwakuy corrupción kananpaq, economía qullqinchik wiñananpaqtaqmi juramentacionta ruwaykun, hinallamantaq musuq constitucionta paqarichinanpaq. Yachasqanchik hina, Pedro Castillo ñam riki Perú suyu kamachiqña, presidente bicentenario ninkun payta, y chayraykum astawan kusikuy kachkan llapallan llaqta runakunapaq. Juramentaykuptintaqmi taqllaykukunkuraq kay Congreso ukupi "Kawsachun Perú" nispanku. Chaynallamantaqmi Pedro Castillo juramentaykuptin, María del Carmen, paymi riki juramentaykachin, chaynallamantaqmi himno nacional takitaraq takirunku. Pay juramentaykuptintaqmi Dina Boluarte paytapas kay vicepresidenta de la República hinata Congreso ukupi juramentaykachinkuña. Arí, Perú llaqtanchikpi mana suwakuy corrupción kananpaq, chaynallamantaq musuq constitución kananpaq llamk'asaqmi. Chaynallamantaq, wawqipaniykuna, Perú suyu kamachiq Pedro Castillo rimarimuntaqmi: "Ñuqaqa llaqtanchikraykum llamkasaq, astawanqa huk makillaya llamkasun. Ñawpatam imapas rimanakuykuna, chiqninakuykuna karqa, chayqa kanqachuqaya, astawanqa huk makilla, huk sunqullaya llamkasun", nispanmi rimarimun. Perú suyu llaqtanchismi 200 watamanña chayan, chayraykuyá huklla llamkana kachun, nispanmi rimarimun. Payqa llaqtamanta llaqtapaqsi llamkanqa. Chaynallamantaqmi rimarimuntaq, gobiernoypiqa saludqa huk derechom kanqa. Pipas maypas llaqta runa seguruyuq mana seguruyuqpas hampichikunqam, nispanmi rimarimun. Chaynallamantaq gobiernonpitaqsi wata tukuypaq, o sea, kunan wata 70% llaqta runakunaña vacunasqa kanqaku. Rimarimuntaqmi San Juan de Lurigancho llaqtapi, Brain llaqtapis hampina wasita ruwanqa, kay llaqtakunapi runa masinchikkuna hampisqa kananpaq, hinaspanmi kaynata rimarin. Saludqa huk derechom, chayraykum llamk'ana kanqa salud física, mental rayku. Chaynallamantaq sistema de salud universal ukupipas astawantaqmi kallpanchana kanqa llapallan runakuna hampichikunanpaq. Chaynallataq chay tercera ola unquy hinaraq llaqtanchispi kachkan. Chaymanta amachakunapaqpas hinallam llaqta runata vacunana kanqa. Kunankamam 16% llaqta runaña vacunasqa kachkanku. Chaymi wata tukuypaqqa 70% llaqta runaña vacunasqa kanqa. Centro, posta saludkuna llaqta runatam yanapanan. Atención médica nisqanpi, laboratorio, imapas examen ruwaykunapi. Seguruyuqpas kay, ama seguruyuqpas kay, llapan runam hampisqa kanqa, yanapasqa. Centro salud, posta salud, chaykunapitaqmi astawan llamk'ana kanqa, ruwana kanqa, equipokunatam churana kanqa. Chaynapi llapallan peruano llaqta runakuna hampisqa kananchikpaq ima unquymantapas. Ñuqam kay gobiernoyta tukuspay saqitamusaq, astawanqa imapas hampina wasikunata. Kanqam chay hampina wasi materno infantil nisqan, hampina wasi neoplásico, hampina wasi clínico quirúrgico, hampina wasi medicina tropical, hampina wasi salud bucal nisqankuna. Economía nisqanpi imatataq rimarin? Yachasqanchik hina paymi rimarirqa, ñawpatam rimakuykuna karqa, wasikitam qichusaq, utaq carroykita, qullqikitam. Anchayqa manam gobiernoypiqa kanqachuqaya, ñuqaqa llaqtaraykum llamkasaq, chaynallamantaq chay wakin imapas chay hapipakuchkanku hatun empresakuna, anchaykuna mana kananpaqmi llamkasaq nispanmi rimarimun. Hinallataq wakcha runakuna kachkanku, paykunapaqtaqsi yanapakuy kanqa, rimamuchkanchik 700 soles qullqimanta. Kay yanapakuyqa kanqa wakcha llaqta masinchikkunapaq. Hinallamantaq proyecto de reforma constitucional nisqantas riqsirichinqa, astawan kay allin llamkay kananpaq, chaynallamantaq musuq constitucionta rimarimuntaqmi, chaysi kanqa Asamblea Constituyente chayninta astawan hatun llamkaykuna kananpaq. Chay qayachiymantaqsi qayachinqa sapankama llaqtamanta llaqta runakunata, organización kachkanku, paykunas qayachisqa kanqa, paykunawan qayachispa huñuykanakuspas chay musuq constitución anchayta paqarichina kanqa. Chaytataqsi astawanqa Congresowan kamaykachinakuspanku kuska ruwanqaku. Chaynallamantaq cultura ukupi imatataq ruwanqa wawqipaniykuna. Pedro Castillom rimarimun. Ministerio Culturaqa manañam chaynañachu sutin kanqa nispa. Sutintaqsi kanqa Ministerio chay Culturas nisqanñas kanqa. Imarayku llaqtanchispis achka tukuy imapas tusuyninchik, takiyninchik, chay biodiversidad nisqan culturakuna kachkan, anchayraykus riki sutin chaynaña kanqa, Ministerio de las Culturasña sutin kanqa. Hinallamantaq rimarimuntaq wawqipaniykuna, astawantaqsi kay sector Palacio Gobierno ukupi, chay Palacio Gobierno wasis kanqa museoña. Payqa ninmi, manam ñuqaqa Palacio Gobierno wasipiqa tiyasaqchu, kay Palacio Gobiernoqa kanqa museoñam, chaypi imapas kawsayninchikta, culturanchikta riqsirichinapaq nispanmi rimarimun. Llamkanqataqsi Ministerio de Ciencia, Tecnología e Innovación kananpaq, chaynapi wayna sipaskuna, llamkay munaqkuna tecnología nisqanpi, ampaykunapas hatun llamkaykunata ruwananpaq, anchaynampatam riki riqsirichimun. Llapan tiksi muyuntinpitaqmi chay monumentokunapi, hawa suyukunapi, Perú suyu banderanchikta churachkan. Yuraqta, pukata wawqipaniykuna. Imarayku Perú suyu llaqtanchis 200 wataman chayasqanrayku. Hukninkaqmi kachkan Nueva Zelanda, kay La Fuente Hunter nisqanpim riki churarusqaku. Munaychata, hinallamanta hukninñataq kamuchkan kay Michael Fowler de Wellington nisqanpipas churarusqakutaq Israel llaqtapi, Tailandia llaqtapi, hinallamantaq Nicaragua suyukunapim churarusqaku banderanchikta wawqipaniykuna, Perú suyu llaqtanchis 200 wataman chayasqanrayku. Estados Unidos suyu, Canadá, ankay suyukuna fronterapipas churanqakutaqsi banderanchikta sumaqta rapapananpaq 200 wataman chayasqanchikrayku. Chaynallamantaq wawqipaniykuna, Pedro Castillo kamachiq hina, presidente hina kaptinmi astawanqa kusikuy kachkan, chayraykutaqmi sumaq actividadkuna kachkan Cajamarca llaqtapi, hinallamantaq huk suyukunapi. Qhawaykusun. Llaqtapi, apu llaqtapi amaña wakcha runa kachunkuñachu, palabra de maestro. Chaynata rimarispanmi warmacha, kay yachaywasi 10381 Chota, Cajamarca llaqtamanta, Pedro Castillo hina rimarin. Yachasqanchik hina kunan punchawmi Pedro Castilloqa kamachiq presidente hina juramentanña. Imaniwaqtaq qam tayta presidenteta, allin educación kananpaq llamkachun. Pasacalle nisqantapas ruwaykunkum sumaqta pacharukuspanku. Chota llaqtataqmi banderata churarusqaku hatu hatunta Chinguiray urqupi. Ayacucho llaqtapipas hampina wasipi unquq runakunam escarapela nisqanta chaskiykunku. Paykunapas raymichanku, chaynallamantaq llullu wawakunapas. Chay marinera tusuywanraqmi kay raymichaykuyta tukuykunku, Perú suyu llaqtanchis 200 wataman chayasqanrayku. Chimbote llaqtapipas Asociación de Guías de Alta Montaña, paykunam 200 metros cuadradosta banderata chutarirusqaku kay Juventud sutiyuq urqupi. Kaymanmi achka ciclistakuna chayarusqaku, hinaspankum paykunapas raymichanku, Perú suyu llaqtanchik bicentenarioman chayasqanrayku. Kaytam ruwanku Ancash llaqtapi astawan sector turismo wiñananpaq. Llaqtamasiykuna, llapallaykichikpaq felices fiestas patrias, 28 julio, Brisaida, nos vamos. Ukhamaskapuniwa, sumakiya qamarat'apxäta, ukhamaxa, jikisiñkamaya.